Cześć, tu trenerka Paulina. Dzisiaj jest ze mną Patrycja i Michał. Patrycja i Michał pokażą Wam 5 dynamicznych ćwiczeń, a te ćwiczenia to rozpędzany sprint, podskoki z unoszeniem na przemian kolan, padnij powstań, czyli popularne komandosy, przysiad z wyskokiem oraz łyżwiarz albo rolkarz, to zależy od pory roku. Czy jesteście gotowi? Tak? Do rozpędzanego sprintu? Tak? Gotowi? 3, 2, 1, go! Jedziemy! Powoli, powoli, powoli i z każdą sekundą staraj się biec coraz szybciej. Szybciej, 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 szybciej. Rozpędzaj, rozpędzaj. Tupiemy, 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 tupiemy. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Przerwa. Podskoki z unoszeniem kolan. 3 krótkie podskoki, noga w górę. 3 krótkie podskoki, druga noga w górę. Jeszcze 10 sekund przerwy i zaczynamy ćwiczenie numer 2. 4, 3, 2, 1 i raz, 2, 3, góra. Raz, 2, 3, góra. Raz, 2, 3, góra. Świetnie. Przerwa. Kolejne ćwiczenie to komandosy, czyli padnij, powstań. Świetnie. Mamy jeszcze chwilę przerwy. Możesz napić się w tym czasie wody albo po prostu biernie odpoczywać. Uwaga, gotowi? 4, 3, 2, 1 i klata do ziemi, wyskok, klaśnij nad głową. Świetnie. To tylko 20 sekund, zostań z nami. I przerwa. Kolejne ćwiczenie również jest dynamiczne. Są to przysiady z wyskokami. Pozycja przysiadu lub półprzysiadu i wyskok. To tylko 20 sekund, potem czekacie 20 sekund przerwy. Gotowi? Przysiad, wyskok. Świetnie. I skaczemy miękko na kolanka. Dobrze. I 10, 9, 8, 7, 6, 5. Uwaga, 3, 2. Świetnie. Bardzo dobrze. Został nam już tylko łyżwiarz albo rolkarz, jak kto woli. Michał, gotowy? To jeszcze 10 sekund. Ostatnie ćwiczenie. Jeżeli dasz jeszcze radę, rozpędzaj łyżwiarza. Jeżeli nie, możesz ćwiczyć w jednym tempie. Gotowi? Go! I próbujemy przyspieszać. I hop, hop. Dobrze. I coraz szybciej. To ostatnie ćwiczenie. Świetnie. Trening już za nami. Mam nadzieję, że zostałeś z nami do końca. Za dzisiejszy trening dziękuję Ci ja i Michał, cała nasza trójka.